Ad nuɣal ɣer uḥric n tsekla d isalli yessefraḥen ɣef umaynut i d-yernan ɣer tsekla taqbaylit, d anaẓur ameqqran, aḥeddad n wawal Zeddak Mulud, i d-yessufɣen ungal-ines amenzu, Tiɣilt Umadaɣ, ɣer tezrigin Kuku, d ungal yettwaɛegnen ad d-yeffeɣ ass n 2 di duǧamber i d-iteddun di tmurt n Fransa, ass umenzu di yennayer 2024, dagi di tmurt n Lezzayer. Zeddak Mulud atan yid-neɣ s ttawil n tilifun, i wakken ad ɣ-d-imudd ugar n ttfaṣil ɣef wungal-agi. Zeddak, azul fell-ak. Azul a Katia, azul i wid ad d-yettwalin akk di tegnit-agi. Tanemmirt tameqqrant i kečč i d-yerran i usiwel-nneɣ, i wakken ad aɣ-d-tmuddeḍ cwiṭ n ttfaṣil ɣef wungal-agi i nurǧa s ccuq, xaṭer neẓra d akken acḥal ayagi mi d-temmeslayeḍ, tenniḍ tesɛiḍ tikti i wakken ad taruḍ ungal, atan iwala tafat, ad k-nini ayyuz, u nefṛeḥ ayendin s tuffɣa-ines. Tanemmirt-im, d tidet, tikti-agi aṭas ayagi i la tẓal deg-i. Acu kan akka, ttaẓeɣ ttwexxireɣ. Tikkelt, yal tikkelt, meḥsub d acu i d-ttafeɣ d aɛewwiq. Nekkini mačči d amyaru, nekk d amedyaz, d anaẓur. Annar-agi n tira, meḥsub ur t-ssineɣ ara, axaṭer mačči kif kif, ama taruḍ tizlit, ama taruḍ ungal, ungal d ayen nniḍen. Armi d asmi, ahat ad d-nini, armi d asmi i ssawḍeɣ, ufiɣ-d amek lḥiɣ deg-s. Voilà, atan ass-agi yewweḍ-d, yewweḍ ɣer taggara, walaɣ-t akkagi, ṭṭfeɣ-t gar ifassen-iw, d ayen i yi-yessefraḥen, d iseɣ ameqqran, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ meḥsub ayen ḥusseɣ, ma akka t-ṭṭfeɣ gar ifassen-iw, walaɣ-t meḥsub d ungal yura, yekfa, taduli-ines, kullec igerrez. D ayen yessefraḥen. Voilà, donc, rniɣ amcaq ɣer zdat. Hata-ya, ssarameɣ wigad ara t-iɣren ad asen-yeɛjeb. Twalaḍ, Dda Lmulud, mačči aṭas inaẓuren, ayagi d amaynut i d-yernan ɣer tsekla taqbaylit, imi ur nuɣ ara tannumi nettwali inaẓuren-nneɣ neɣ icennayen ttarun ungalen. Nettwali kra deg-sen i d-yessufɣen idlisen, amedya n unaẓur Lwennas Meɛtub, meɛna ungalen-agi ahat d amaynut i d-tewwiḍ i tsekla taqbaylit. Ur ẓriɣ ara d acu i k-yewwin neɣ amek i k-d-tusa tikti i wakken ad taruḍ ungal, mačči d adlis. Tura, ungal meḥsub ur yebɛed ara ɣef usefru. Voilà, donc, ttaruɣ isefra am akka m-d-nniɣ, xeddmeɣ tizlatin. U tikkelt-agi, nniɣ-as ad cqerrbeɣ iman-iw, ad ɛeddiɣ ɣer wayen nniḍen. Uriɣ-t akken ssneɣ, akken bɣiɣ. Uriɣ-t am tmacahut, am tmucuha-nni akk i ɣ-d-ḥekkun zik asmi meẓẓiyit, voilà, donc, ḍefreɣ kan abrid-nni, uriɣ-t s teqbaylit, axaṭer, ɣef wakken walaɣ, d taqbaylit ahat i yeḥwaǧen aṭas tira di teswiɛt-agi, axaṭer taqbaylit-nneɣ tella d tutlayt kan akkagi, d timawit. Timawit, aha. Voilà, donc, ixuṣṣ aṭas tira. Donc, imezwura-nneɣ, nezmer ad d-nini ɣeflen. Ur urin ara, uran s tutlayin tijenṭaḍin. Awfan tura d lawan i wakken-nni ad nɛeddi ar tira. Ungal-agi-inu, ahat, ad yefk tabɣest i wid yebɣan ad arun, kukran, neɣ wid izemren ad arun, ur urin ara. Ahat ad yili d izen i wigad irkelli yettkukrun neɣ ugaden ad arun, i wakken ad ɛeddin ɣer tira, ur ttagaden ara, axaṭer taqbaylit di teswiɛt-agi d ayagi i teḥwaǧ. D ayagi i teḥwaǧ. Wigi d isteqsiyen ɣef wayen i k-yeǧǧan ad taruḍ ungal. Asteqsi tura ɣef wayen i yellan daxel n wungal-agi. D acu ara naf daxel? Di tazwara, ad nuɣal ɣer yizwel i textareḍ i wungal-inek, Tiɣilt Umadaɣ. Ini-aɣ-d, a Mass Zeddak Mulud, d acu i yeffren deffir uzwel-agi? Tiɣilt Umadaɣ d taddart anda teḍra tedyant-agi i d-uriɣ deg wungal-agi. Ungal-agi, c'est une fiction, d tasugna. Mačči meḥsub d ayen dɣa yeḍran am akka t-id-ḥkiɣ. Acu kan, isem-is, iwudam-agi neɣ les personnages i meḥsub i yellan deg wungal-agi, di tmacahut-agi, ɛeddan-d ɣef aṭas n talliyin tedder tmurt n Leqbayel. Nezmer ad d-nini ahat seg iseggasen n 50 neɣ n 40, armi d iseggasen n 2000. Voilà. Yeɛni nezmer ad d-nini ahat deg wasmi i d-yebda, i yebda yettban-d imenɣi ɣef tmaziɣt, armi ad d-nelḥeq ɣer, ma yella ḍefreɣ-d deg wawal-ik, armi d aseggas n 2000, armi ahat tafsut taberkant. Akkenni, atan i tfehmeḍ kra seg wayen yellan. Donc, même akken i m-d-nniɣ, meḥsub mačči d amezruy, mačči d taktabt umezruy, neɣ nekk ɛeddaɣ-d kan ɣef talliyin-nni irkelli i d-nedder irkelli di tmurt n Leqbayel, tiwaɣiyin-nni yeḍran irkelli, ɛeddaɣ-d akk fell-asent, am akka m-d-nniɣ, iwudam irkelli i d-yeddan deg wungal-agi, yal tallit tesɛa wid-is, yal tallit tesɛa wid yeddren tugniwin-nni n tallit-nni. Hataya. Ma yella nuɣal-d kan, yeɛni, ɣer tirmit i nesɛa deg wayen i neɣra deg wungalen, yal ungal amenzu n umaru, ahat nettaf ciṭuḥ di tudert-is daxel. Yeɛni, yettili akka kra n uwudam i irefden ciṭuḥ di tudert n umaru-nni neɣ n win i yuran ungal-nni. Ur ẓriɣ ara deg wungal-agi-inek ma yella ad naf ciṭuḥ di tudert-ik daxel. D tidet, tzemreḍ ad tafeḍ, axaṭer ayen i d-uriɣ dagi, llant kra n tegnatin, mačči kan uriɣ-tent-id axaṭer xemmeɣ ɣer-sent, uriɣ-tent-id axaṭer ddreɣ-tent ula d nekkini. Ɛeddaɣ-d deg-sent, lliɣ deg-sent. Acu kan, mačči d nekk ay d, d awudam agejdan. Voilà, agejdan, mačči d nekk. Voilà. Acu kan, tcudd ar wayen d-ddreɣ ula d nekkini, axaṭer llant kra, llan kra n waktayen qqimen-iyi, ffɣen-d weḥd-sen, ufiɣ mi ttaruɣ ungal-agi, ufiɣ-ten daxel n wungal, ffɣen-d weḥd-sen, ilaq ad ilin, axaṭer d tugniwin i ḥuzant-iyi neɣ ddreɣ-tent, ahat di tallit-nni. Tafsut n 80, am ayen yakk yeḍran irkelli, ddreɣ-t-id ula d nekkini. Voilà, donc ddant-d mebla lebɣi. Xas ulamma, a Zeddak Mulud, yeɛni tidyanin-agi yakk i ɣef i d-temmeslayeḍ, nufa-tent yakk di tezlatin-inek, yeɛni tizlatin-inek d timsirin, yal tazlit ahat tesɛa deffir-ines tamacahut, tesɛa deffir-ines tadyant. Acu kan tikkelt-agi tjemɛeḍ-d akk ahat tizlatin-agi deg wungal, yeɛni tidyanin-agi yakk ad tent-naf deg wungal-agi. Ur ẓriɣ ara ma yella ad naf ciṭuḥ di tmedyazt daxel n wungal-agi, neɣ tekkseḍ abernus-nni umedyaz, u teqqimeḍ kan d amaru. D tidet, akkagi, naqal bɣiɣ ad sedduɣ akka kra n tmedyazt daxel. Acu kan ur bɣiɣ ara daɣen, xaṭer bɣiɣ ad qqimeɣ kan, meḥsub deg unnar-agi n tira. Lukan ad kecmeɣ ahat, lemmer ad kecmeɣ deg usefru neɣ di tmedyazt, ugadeɣ ad yuɣal d ayen nniḍen. Donc qqimeɣ kan akkagi, mi llant tektiwin nniḍen ɣef isefra, ɣef ayen uriɣ, ahat yiwwas ad xedmeɣ akka ungal anda meḥsub iwudam ad mmeslayen gar-asen s isefra, s tmedyazt. Tura teqqim kan d tikti. Acu kan tikti-agi attan ad tettayzag deg-i di teswiɛt-agi. Ahat yiwwas ad tuɣal d adlis. Nessaram. Daɣen, amek i neẓra d akken i tira tjebbed, ma tkecmeḍ di tira, yeɛni ad k-tejbed mebla ma tfaqeḍ. Ur ẓriɣ ara amek i k-d-tusa tira-agi. Ur ẓriɣ ara daɣen ma yella ad tili ahat la suite neɣ ad yili ukemmel, ma yella ad tkemmleḍ deg ubrid-agi n tira n wungalen. Tura d tidet, nekk bɣiɣ ad kemmleɣ yakan, aql-i déjà, aql-i yakan deg yiwen wungal nniḍen. Acu kan tura nwali acu, ad nwali acu ad d-inin wid, imeɣriyen. Ad nwali ma ad yili usebɣes, ma tili i wakken-nni ad naẓ ar zdat. Ad nwali ma yella Zeddak Mulud amaru, am Zeddak Mulud amedyaz. Akka, akka. Textareḍ, a Mass Zeddak Mulud, tizrigin Kuku, i wakken ad tessufɣeḍ ar ɣur-sen adlis-inek neɣ ungal-inek amenzu. Ma yella ur ɣliṭeɣ ara, tizrigin Kuku d wagi i d adlis amenzu s tutlayt n tmaziɣt ara d-ssufɣen. Akka, yella wayagi, tiẓrigin Kuku atan ttwassnent s wayen akk i d-ssuffuɣent. D tikkelt tamezwarut, am akka d-tenniḍ, ara xedmen, meḥsub ara d-ssufɣen ungal neɣ adlis yettwarun s teqbaylit, imi nutni di tnumi-nsen ttarun kan s tutlayt n tefransist. Voilà, donc ssarameɣ mačči d aneggaru, am akken d-nenna, tiẓrigin n Kuku gar teẓrigin timeqqranin akk i yellan di tmurt. Yelha ma rran-d akkagi iman-nsen ar tira n teqbaylit neɣ n tmaziɣt, i wakken ahat ad yali uswir n tira, i wakken daɣen ad d-rnun imeɣriyen, axaṭer ɣef wakken ttcetkin ay irkelli wigad yettarun akkagi s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, qqaren-d yakan meḥsub ulac aṭas n wid yeqqaren ass-agi d ungalen neɣ idlisen yettwarun s teqbaylit. Nessaram daɣen, isem-is, ungal-agi-inu ahat ad iḥerṣ kra n yemdanen i wakken-nni ad d-rren tamuɣli-nsen ɣer leqraya deg yedlisen yettwarun s tmaziɣt, axaṭer wid yettarun ḥwaǧen imeɣriyen, ma ulac imeɣriyen ad feclen. Ssarameɣ ad d-lhin d wannect-agi. Tikwal am akken d-qqareɣ, xas ahat ma ad d-iffeɣ udlis, xas ur t-teqqareḍ ara. Acu kan, ilaq ad ten-id-nettaɣ, ilaq ad nettaɣ imdanen i wakken-nni d asebɣes, ad rren tabɣest i wid yettarun, i wakken-nni ad d-rnun, ad aɣ-d-fken, am akken d-nniɣ, taqbaylit teḥwaǧ tira. D tidet. Ad nuɣal ihi ɣer tuffɣa n wungal-agi-inek, ma yella f akken i d-tennam, ad d-yeffeɣ ass n 2 di duǧamber, dinna di tmurt n Fransa, amenzu di yennayer, dagi di tmurt n Lezzayer, akka? Tura dagi di Fransa, Wagi meḥsub ahan iban ccɣel, donc ad tili ass n sin di décembre, le 2 décembre, dagi di Fransa. Nesɛa daɣen di Montréal le 9 décembre, le 10 di Ottawa. Ma di tmurt mačči d nekk, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekkini, axaṭer ilaq d tiẓrigin n Kuku ara d-yinin melmi. Tura nekkini nnan-iyi-d belli ad d-iffeɣ i yennayer-agi. Acu kan, ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ meḥsub ass ideg ara d-iffeɣ tura kan akkagi. Acu kan, ad d-nefk isallen ɣef wayen yeɛnan tuffɣa-ines di tmurt. Yal tuffɣa n wungal a Mass Zeddak Mulud yettabaɛ-itt lbiɛ s ubuddu, ttabaɛent-tt temliliyin, ama d tid n tɣamsa, ama d tigad i ɣef i d-yettili ahat wawal. Ur ẓriɣ ara keččini acu d-theggaḍ di temliliyin-agi akked tigad ideg ara temlileḍ d wid ara yawin neɣ ara yaɣen taktabt-agi-inek. Nniɣ-am nhegga-d yiwet temlilit le 2 décembre, dagi di la mairie du 9e arrondissement, dagi di Paris. Tagi d tamezwarut irkelli. Mazal ad ilint tiyaḍ irkelli akkagi, ad d-nefk isallen melmi ara d-ḍrunt. Tella tagi Montréal le 9, tigad-agi meḥsub banent ad ilint. Donc tigad-agi d timliliyin, ad mlileɣ akked wid ad d-yasen, ad walin, neɣ amek ad d-nini, ad walin ayagi d-nexdem, ad nemmeslay yid-sen, ad asen-d-nini, nutni ad d-inin. Voilà, donc ad yili yiwen usarag, nezmer ad d-nini d asarag. Syin ad tt-nekfu s uzenzi d ubuddu, win n udlis-agi. Ssarameɣ ad d-asen s waṭas wid iḥemmlen tira, wid iḥemmlen idlisen d wungalen, d wid iḥemmlen taqbaylit. Mebla ccek aṭas n usuter ara yilin ɣef udlis-inek. Ur ẓriɣ ara dɣa ma yella twejdem, ma yella theggam-d ahat lqidar i ilaqen ara yawḍen merra ɣer yineɣriyen deg waṭas n tamiwin, ama di lɣerba, ama dagi di tmurt. Tura tagi d tamezwarut. D tamezwarut, axaṭer nniɣ-am-d nekkini, zwareɣ-am-d deg-s, nniɣ-am nekk mačči d amyaru meḥsub, akka kan qerɛeɣ taqejjart tamezwarut di ccɣel-agi. Donc, ad s-nruḥ kan s ttawil, s ttawil, yiwet, yiwet, ad nwali anda ara naweḍ, hataya. Aql-aɣ nebda-tt, ad tt-nkemmel. Akka teṭṭfeḍ amḍiq neɣ aḥric ameqqran di tezlit n teqbaylit, a Zeddak Mulud, s tmedyazt-inek lqayen, yebbaḥen, s temsirin-inek, u atan daɣen tkecmeḍ-d aḥric n tsekla, ad d-ternuḍ taḥjurt-inek ɣer lebni n yidles-nneɣ. Ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant kečč i d-yellan yid-neɣ s ttawil usiwel. Nessaram ad d-tas neɣ ad d-yas wass ideg ara k-nemlil dagi di tmurt n Lezzayer. Ssarameɣ-ak afud igerrzen, tuffɣa igerrzen i wungal-inek. Nessaram ad yaweḍ merra ɣer ineɣriyen di merra tamiwin, neɣ di rebɛa tɣemmar umaḍal. Tanemmirt-im a Katia, tanemmirt irkelli ɣef leqdic-nwen. Tanemmirt akk i wigad yellan dinna yid-m. Ssarameɣ mazal ussan yelhan, mazal lxir ar zdat. Tanemmirt-ik. Akka, yella-d yid-neɣ unaẓur ameqqran Zeddak Mulud s ttawil n tilifun, anda i d-newwi awal ɣef wungal-ines amaynut ara d-yeffɣen deg ussan-agi i d-iteddun, ama di tmura n lɣerba, ama di tmurt n Lezzayer, ɣer teẓrigin Kuku, adlis i irefden azwel Tiɣilt n umadaɣ, d ungal amenzu ara d-yessufeɣ unaẓur Zeddak Mulud.